بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Kiyamotor dhake dhake dinor uore solibálla bóliyore manúic ókkolor uore endilla hálot ói zaibou de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e mesal dedde, átor múçor bútore hoóde uggúa zolodde oinor hoila loite zendilla muckil óibo, yátti bari bicí muckil óibo bóle ze. Dinor uore amol goron, dinor uore sabit kodom tákon, dinor uore solon, dinor amol ókkol goron. Zolodde tattaza oinor hoila uggúa átor múçor mazé loiyóre tákon hoddúr muckil nizoré nize ehsas gorí fare de hotá. Yátti bari bicí muckil óibo bóle dinor dase honókkada amolor mazé sabit kodom tákon, amol goron, kiyamotor dhake dhake. Allahu Akbar. Toi biainihi wokto íba añárar hañsé foóñice goi. Mor bái boin ókkol, hádis uwá bicí muktosor hádis, fúno Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e aziya 1400 bosór agottí hoói di giyé hádis íba. Toi añárattú becá bicí gour de fikir goron sa hádis íbar uore. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e azim dase endilla kimoti hotá hoói giyé. E hálot íbar mazé dinor uore honikiyó amol goródde óile híbar ajor ki óibo, íbar faida ki asé? Ze thaimor mazé ekkán dinor uore amol goron, uggúa oinor hoila átor múçor bútore loi rakón, yátti bari muckil óibo hoódde, hé thaimor mazé honikka ekkán amol goijjé, tóile íbar faida ki? Hádis íba yó fúniyum. Tóile kiyamotor hañsé hañsé dase manúic ókkolor uore amol goron nan, oinor hoila átor múçot loi raikké fán, yátti bari bicí muckil óibo hoódde hádis íba yó fúniyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e hádis íba ercad goijjé. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e hádis íba boyan goijjé, hádis muktosor. Hoóde, يأتي على الناس زمان, manúic ókkolor uore hoóde eén ekkán hoóde zomana aiyóre foóñsibo goi. الصابر فيهم على دينه, sobor goróinna wala héçe nizor dase dinor uore, dinor ze honó ekkán amolor uore sobor goróyar hon hálot óibo, hoóde كالقابض على الجمر. Hoóde zolodde oinor hoila hoóde átor múçor mazé loi raikké fán, hétti bari dase aró bicí muckil, hótara mehsus óibo. Toi hádisor tocrir mazé muhaddisin ókkole lekédde, manúic hínor hálot dase becá bicí songin hóraf óibo, dinor uore neforot ai zaibo manúic ókkolottí. Dinore hínsa laibo, dinor hotábattara fúnile gom no laibo, ulamaye keram dekíle gom no laibo, masajed madaresor hotá hoile híbattí gom no laibo. Endilla obosta manúic ókkolor bútore faa zaibo. Eén hálot óibo, eén hálot óibo kiyamotor obosta, kiyamotor hañsé hañsé. Te ehóno mor bái ain ókkol, zitarare Allah taala e dase dinor kessú somoj diyé, buz diyé, akol diyé, onora buzít faror ze honó ekkán zagar mazé eéne dase gopsop mari duniyar hotábattara hoiyóre dase 2 gónta 3 gónta fúrai di félai de, honó mamela nái. Honó ekkán zagar mazé Allah de Rosulor hotá cúru goijjé hoilé aste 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 bekkún iyottú uçí zagói. Fúnibolla dil yíano nái añárattí, fúnibolla demak yíano añára no rakí. Har hotá hoór, iín to añáre banaiyé de, házinna bínna añáre hána hábar de, añáre niyác félaibolla thaim di raikké de, añáre eto boro kimoti kada háyat di raikké de, hé malikor, hé moular hotá hoódde fólla, iín ken aññí no fúni zaigí faijjum? Añáre moute zodi dóri féladde óile Allar hañsé ki juab diyum? Aññí ettór kada dinor hotáre no fúni kene aigílam boi, eén hoiyóre zodi fusár goré aññí ki juab diyum? Yíanor dá ehsas no goré, manúic ókkol bum bum uçíyore zagói. Endilla jumar hútba dile, jumar hútbar agottí ekkána gorí boyan goitté goitté lamba óile manúic ókkol dil uktai zagói. Yá ki moulovi sáb íba ki gorér? Te dinor hotá fúnibolla dá gom no laibo de, héen obosta añárar uore foóñsibo goi. Amol goríbolla to mone no hoibo de no hoibo. Kiyólla amolor mazé kessú mehénnot faa za. Nomás fora forer hoilé uzu gora forer. Nomás fora forer hoilé ham horos bad diya forer. Tóile zakat diya forer hoilé thiañ foicá hóroc ór, sodaka hairat diya forer hoilé nizottí asé de tura mura ino hóroc ór. Hé, fukura mosakin ókkolore hána fina hábaito hoilé ino añárattú fúnte gom nolar. Te mor muhtarom báiyain, dinor hamore endilla gorí félaibo de manúic ókkolottú kessú no. Namasor hotá hoilé héddur gar mazé ahámiyot nolaibo. Hójor hotá hoilé ahámiyot nolaibo. Zakator hotá hoilé ahámiyot nolaibo. Ruzar hotá hoilé ahámiyot nolaibo. Háram hálalor hotá hoilé gom nolaibo. Cúd de córabor hotá hoilé gom nolaibo. Zuwa kélar hotá hoilé gom nolaibo. Ulamaye keram ókkole hádis Kuranor hotá hoilé fúnte gom nolaibo. Alem ulama ókkolore dekíle sukor hál foijje fon laibo. Wajá ki? Wajá óilde dase cóitanore tuñí zaga di félaiyó. Tuáñr hañsé dase fórictáre zaga diya foredde, Allar kalamore, Allar Rosulor sunnotore zaga diya foredde, héçe hín bekkún nelai félai baade tuñí cóitanore dase zaga di raikkó de tolla. Te cóitane toi hín fosón nogoré, tóile Alla tuáñr kolób foti de zaga faiyó hoilé, tuáñttú fosón gora foredde zaga ziyán accíl, yíanor mazé cóitan zai boi táikko hoilé, tóile ela éçe gom ín fúnte gom laanne ziyán nolager. Te tollai Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó ahéri zomanat añár ummotor uore, manúic ókkolor uore en ekkán hóde zomana aiyóre foóñsibo, ziyánor mazé hóde dinor uore sabet kodom tákibolla, dinor uore amol goríbolla, hóde endilla hálot óibo de, hóde átor múçor mazé dase zoledde oinor hoilar rakón de endilla muckil, yátti bari beci muckil óibo, en hoiyóre Rosule hoi dahái diye. Tóile becók Rosulullah sallallahu alaihi wasallame en hono hotá nohó zin Allaye Rosulore nohó. Tóile buzá zadde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hotá ibá zettót hoiyé, Allah taalaye Rosulore hoóito hoiyé de tolla hoiyé diya. Tóile mor muhtarom báiyain, bas kiyottí dase demak beci ói giyé de, elóm beci ói giyé de, Rosulor hotár foijjonto yokin nogoré, Kuranot asé nohó de, en hoó. Kuranot hoiyé né, Allaye Kuranot hoiyé de óile añáre hoóis, Rosulor hotá, hádisor hotá añáre nohoóis, ín hóde falanaye, Imam Buháriye, falana, Imam Muslime, Imam Tirmizi, Imam Daud, ine itará dase añáráre, ín añáráre misá misá hádis ókkol boyan goijjé de, nauzubillahi min zalik, ín añáráre nohoiyó. Sirif Kuranot asé hoilé hoó, en hoiyóre hodún maincé salaki háçaiyóre sirif Kuran manibolla saito sa. Tóile Kuran tuñí keéngoríyóre maniba de buzá no táibo, Kuran íbar har hañsé nazel óiye, híbar foijjonto tuñí inkar gorór. Kuran íba zar uore nazel óiye, híbar hotáre tuñí nomanor, tuñí Kuran keéngorí maniba? Ín hodún cúilluwano maincóre dase misá hoódde, misá thóorodde hén buzá nozar. Étolla tuáñttú foóila cúrur mazé Kuranore manibálla tuáñttú Rosulore etteba gora foribó. Allah taalaye Kurane Korimor mazé hoiyé, ene, Bismillahir Rahmanir Rahim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoói dedde, ya Rosulullah, tuñí hoóde hoói do, tuáñra añáre zodi muhábbot goródde óile, añí Allaré zodi tuáñra muhábbot goródde óile, hoóde فاتبعوني, ya Rosulullah, tuáñr etteba goitté hoó age, tuáñr sunnotor etteba goitté hoó, tuáñr hádisor mainte hoó, tuáñr dase matár sul mubarek lóti loi théngor nok mubarek foijjonto uswaye hasana, bekkún tuáñr ummotolla buli óre dase, ín hodún nomuna. Tuáñr guñça jismani, ruhani, ene dini, tamam afaal, akwal, ín bekkúnore mainte hoó. Ínore etteba goijjé de óile, hoóde يحببكم الله, Allah tuáñre muhábbot goríbo, Allah tuáñre ador goríbo. Kuran Córifor ayat, tuáñra beci Kuran Córif mano hoóde, mane hádisore fúinto nosóde, Kurane hoói de hádde, hádisore manibálla. Mane, Kurane hoói de hádde, Rosulore etteba goríbálla. Din loiyóre kiyólla thatthai goródde báiyain, din loi kiyólla mozak gorór, din loiyóre kiyólla tuáñra engoríyóre, tuáñrar bada oinno ducmon dilla gorór. Din tuáñrar bada oinno ducmon no, din tuáñre jonnot loi zaibor sahara. Dinore follow goró, dinore mukammal báfe tuñí dase golo, dinor bútore. Dinor bútore mukammal báfe zettót goliba, dinor uore mukammal báfe zettót amol goríba, tóile tuáñr foittókka de amol Rosulor sunnot mozin, Allah hoiyé de torika mozin óibo de hísafe, tuáñre jonnot zaibólla rasta deháibo, rasta zoriya bonibo. Din loi kiyólla mozak gorór, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor uore mozak gorór. Sóiyi hádis né, abar sóiyi hodún hádis mane buli hoó, hádis íba sóiyi no, íbattú mainte mone hoile mottor, hodún íba sóiyi no. Tuñí muhaddes sáb né, tuñí mufassir né, tuñí madrasat boiyóre taalim diyó de né, yáto taalim cíki loiyó de né. Tuáñttú hádisor ahámiyot, hádisor dase torof ki táibo, tuñí hádisor hakikot ki zaniba? La elóm dase fotuwa dor, hono elómor hañsáiyo nái, zeçé zeçé dase hawa mari dor, muke dase boyan nelai dor, yián jayes nái, yián halal, yián haram, endilla endilla lofziyati ókkol, zin añárattú Islamor mazé nohoibólla mana. Layani hotá ókkol tuáñra no hoiyó hoi Rosule mana goijjé. Ene bekar hotá ókkol tuáñra estemal no goijjó, zinor zoriya tuáñrar iman nuksan óibo, tuáñrar imanolla hótor óibo. Ene elóm sára tuáñra dase lofziyati no goijjó, en en hoto kisimor mana. Lekin fúnir né añára no fúnir. Hoiyí fán, cóitane eçé zaga loi laikké. Tuñí hoódde no, tuáñre hoó bad de. Ulamaye keram ókkolor muhábbot cúri di felaiba, ulamaye keram ókkolor etteba cúri di felaiba, ulamaye keram ókkolor dase ei hoibo de Kuran de hádisor inore fúna fúni zette eri di felaiba, Allar azab de kohór nazil óibo. Azab de kohór nazil óibo. Óine ki ói, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis, Allar Rosule boyan goijjé de, hóde, "Man akrama alimi faqad akramani." Ze niki añár ulamaye keram ókkolore hóde muhábbot goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde hóde ite añáre muhábbot goijjé. "Wa man akramani kana ma'i fil jannah." Ze niki añár ulamaye keram ókkolore muhábbot goijjé, hite añáre muhábbot goijjé. Ze niki añí Rosulore muhábbot goijjé, hite hóde añár fúañti jonnotot zai faribo. Hite añár fúañti jonnotot. Tóile yián ulamare dase muhábbot goijjé de, ulamare izzot goijjé de, yiánor fozilot. Rosulor hádis. Ulamare ehanot goijjé, dei no fare, fosón no gore, ulamaye keram ókkolore dase théngor zuta banaito sar, ulamaye keram ókkolore dase zeñça de furon banaito sar de, hodún manúic zitara asó fúno. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sóiyi hádisor maze boyan gorer. Hóde, "Man ahanal ulamai," zitara hóde ulamaye keram ókkolore ehanot goijjé, yar baade añí Rosulore ehanot goijjé en no hoó, mazoti izzot goijjé de hádis ibár maze añí Rosulore izzot goijjé en hoiyó. Hádis ibát aiyóre ki hoiyé? Añáre ehanot goijjé en no hoó Rosule. Direct ki hoiyé de hóde, "Faqad ahanallah." Ite Allare ehanot goijjé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ze ulamaye keram ókkolore ehanot goribo, bod nozore saibo, bura nozore saibo, bod hiyal goribo, mane hindilla dase cóitanor dase hiyalat ókkol goribo, woswasa ókkol anibo, mane ulamaye keram ókkolore dase bod nozor loi saibo, mane ite hóde Allare ehanot goijjé. Rosulor sóiyi hádis. Ite Allare ki goijjé? Ehanot goijjé. "Man ahana ulamai," hóde, "faqad ahanallah." Rosul hóde mor alem ókkolore, mor ulamaye keram ókkolore, mor moulovi sáb ókkolore, zitara hóde ehanot goijjé, "faqad ahanallah." Ite Allare ehanot goijjé. Direct Allare bazai di félaiye Rosule, ar ettu Rosulor hañse no ane ei lofzo ibá. Hóde ite Allare ehanot goijjé. To ze Allare ehanot goijjé, itar hono háir óibo né? Ulama baki asé, duniya baki asé. Ulama baki asé, masajid madaris baki asé. Ulama baki asé, tuáñr fuar óibar ottu to tuáñr fuar azanolla lager, zaibar ottu duniyattú zaibar ottu kofon beraiyóre ahéri hoborot gólai dibo de, yá ulamare lagibo tuáñttú. Hár kada dase jinisor maze ulamaye keramore bad diyóre tuñí ze hono kada ham goriba, tuáñr nizor moncahi, la elmi ze hono fotuwa diba, hono kada elom mukammal no tákiyóre dase Kuranor mani goriba, tofsir goriba, hádisor mani goriba, tofsir goriba, zin tuñí no foro, no zano, mane basa ben gori goriyóre dase tura mura cíkka hín loiyóre dase háwa mari diba, maincóre dolil ókkol diba, fotuwa ókkol diba, hóde wa adallu, ite nize gumra, hóde manúic ókkolore ki goribo? Gumra gori felaibo. Nize yó gumra, ar zonore tuñí ki goriba? Gumra gori felaiba. Te etolla gumra óibo de yíanore tuáñttú basibálla agottí ki gora foribo? Ulamaye keramor muhabbot gora foribo. Kiyólla? Kuran de hádis doros diyóre aniwala aijja uggwá mar feçottí manúic fua óiyore aiccé. Ítare din hone cíkaibo? Tuñí cíkai faribá né? Tuñí alifor mani no zano, bar mani no zano, sura Fatihar mani no zano. Zanilé yó dase tuñí uottí coçáinna dase basa fen gorí fúinno de mani gán zano de. Bútore Allar moksod ki? Kuran Córifor nekat ki? Kuran Córifor tofsir ki? Hon lofzottí hon maana gán neele? Mane Allar moksod iyót maze ki? Iín keéngorí ore cíkai diba? Uggwá Kuran Córifor sura lo, loiyóre ze zobor kuccú nai. Bana hé duror maze Kuran Córif fare sóiyi gorí foribálla buli ore tuñí hon elom man loiyóre fori deháiba? Zer zobor rakó eddíkka, ehón to Kuran Córifor zer zobor asé, zer zobor gín asté gorí hóthai do. Hóthai diyóre bana Arobi ebarot, uggwá sura, zer zobor ín beggún sára uggwá sura loiyóre tuñí Allaye hoiyé de hé mozin dase fori dehá sai. Faribá no ze, uggwá elomdarore dhakiyóre, añí eddúr foijjonto añár hañsé elom aigiyé cín dase foida ói giyé goi, añí uggwá surar dase zer zobor hóthai dile edde fori fari ze héddur elom añár hañsé aigiyé goi, en hoiyóre uggwá alem dhakaiyóre fúnai dehá sai faribá né? Ki loiyóre bohósa bosi goródde, ki loiyóre matamati goródde? Tuáñre tuñí no sinó aijjó, tuñí Allaré keéngorí sinibá? Allaré sinibálla bóliyóre tuáñr nizor nofsóre sina foribó. Man arifa nafsahu fakad arifa rabbahu. Ze nizoré, nizor zatoré hóde sinibó, híte Allaré sinibó. Nizoré sini no faró zatoré, Allaré no sinibá. Hétolla ulamaye keramor muhábbot dilor mazé zomo. Wallahi azim, alem ókkolor muhábbote tuáñre jonnotor zoriya banaibó. Ulamaye keram ókkolor ziyót faiyóm mazé ehánot goríba, niforot goríba, mane bodkiyalor sáñte saibá, ulamaye keram ókkolor asmot muhábbot dilottú nelai félaiba, ziyót zaiyóm mazé lati háiba, ziyót zaiyóm mazé beizzot de zillot risuwa ói foribó tuáñttú. Aziya musolman fura duniyar mazé kiyólla endilla beizzotor mazé, zillotor risuwar mazé, dinottú hóti giyói de, dinor dase rahebar ókkolore dase fiddi félaiye de. Nizor akolot demak loiyóre dase ham goittó saádde. Hétolla ulamaye keram ókkolor mocuwara loiyóre, ulamaye keram ókkolor dase, mane, etteba loiyóre, dinore cíkiba, ar zonore cíkaiba. Tóile tuáñr cíkonor mazé ar honó kisimor golti foida no óibo. Tuñí nizore nize zaniya kólaiba, eddin no eddin asár háiba. Duniyat no háileyo moutor ottór mazé háiba. Kiyólla? Tuñí golot elóm hásil goijjó de. Ziyán tuáñttú sóiyi elóm hásil gora foittó yían no goró. Golot, hár kiyór torjuma Kuran Córifor sóiyi buli honó garanti nái. Hon ulamaye keramor boyan fúni faribá, hon ulamaye keramor boyan fúni no faribá. Alemor nam diyóre házar torikar dase alem ókkol foida óiye. Akida golot, hotá hoódde Kuran hádisor. Akida, etekad golot, hotá hoódde Kuran hádisor. Te yíanor zoriya tuñí híbar akidar uzu no saiyóre, híbaye hoódde Kuran hádisor manigán uzu saiyóre, tuñí híbar mani loiyó. Yíano tuáñlla golti. Yíano ek nombor golti. Kiyólla? Ze honó alem hámaka dase Kuran edde hádis mozin dase Allaye zeén hoiyé eén, híbaye insanore faida foóñsar buli hoi no faribá. Bout ulamaye keram ókkol, bout ejen ókkolor dase besakina ói giyé de asé. Etolla hár ulamaye keram no ebbe no dóile dá, besakina no dóile dá, dase nizore nize dase etekad dase sóiyigan no raké. Íba dase honóggua akidar nam di, honókka dase sainbord nam diyóre, íbaye dase alem buli hoór. Etolla ulamaye keram sóiyi alem ókkolor etteba goríba. Muhákkek, mudakkek, zin dase Ahale Sunnat wal Jamaator sóiyi hókkani robbani ulamaye keram ókkol asé duniyar mazé, ítarar etteba goríba. Háli foori bainde bála gorí dase zeb zinot loiyóre dase, mane muktu dordakar nur farer, héndilla boro foori bandiyóre, ene especial goríyore dase waz dua gorer, híbar gola tola dase bicí cúndor murali dóil, en hoiyóre híbar hotáre fúniyóre forifta ói no zaigói, fool ói no zaigói. Ulama íba sóiyi asé né, naki batel ói giyói? Yíanoré tahakik goijjó. Te Kuran Córifor yó héndilla, hádis Córifor yó héndilla, loi mottor mani kada foijjó, mani yían goijjé de sóiyi óiye né. Kiyólla Kuranor tofsir házar kisimor maincé nelai félaiye. Sóiyi ulamar torfóttu yó tofsir nelai de asé, gaire sóiyi ulamaye keramor torfóttu yó tofsir nelai de asé. Tóile hár tofsir dase kabile kobul, hon tofsir gúa foillé añálla bála óibo, yíano ekkán gorí talac gorí saiyó. Iín añárattú sóiyigan zani lonnán bicí dase zoruri. Wokto íba ehón endilla hálot foóñiccé de nizoré nize iman basonnán hoódde oinor hoila átot loónottú íbari muckil óibo buli. Héen wokto añárar hañsé foóñiccé goi. Rosulor hádisor meherbani gorí inkar no goríba, tuáñttú elóm nái, sóiyi ulamaye keram ókkol loiyóre doriyaf goríba. Yían keén óibo, yían hondilla goillé bála óibo, e hádis eçé sóiyi buli hoiyóre añáráre boyan gorér, hádis íba sóiyi né. Iínor talac goríba, iínor fikir rakíba, tóile tuáñr iman tuáñre faida dibo. Etolla mor muhtarom báiyain ókkol, zitará héndilla hálotot, acóddu dase nazuk hálotot, kiyamotor hañsé hañsé dháke dháke foóñsibo de manúic inottí, dinor uore amol gorón, oinor hoila dóro, tibari muckil óile, hé woktor mazé honikka zodi amol goijjé, íbar faida ki? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé yíano dahái diyé. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. Allahu Akbar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde mozbutir sáñte ze honikka añár hoódde sunnotore hoódde dóribo. عند فساد أمتي, ummot ókkole añár sunnotore hoódde yián sunnot no, yián dase sunnot no, yiáno sunnot no, egano sunnot no, sunnot no hoi hoiyóre sunnot ókkolore, Rosulor sunnot ókkolore zinda gañrai félaibo. Sunnot ókkolore hoódde tuçmur muçmur gorí félaibo. Endilla firka ókkol neeli aibó. Dhoóñr dhoóñr fori bandíbo, lamba lamba dari táibo. Ene tuáñre dase biccác olla buli ore bout boro buzurgo, allama, Allar woli en hoiyóre dase tuáñrattú biccác aiyé fán. Héngori cehera cókolore banaiyóre, ene sucelor mazé aiyóre, yián sunnot no, egán Rosule no hoó, yián sunnot no, yián zoif hádis, yián sunnot no, yián mouzu hádis, yián sunnot no, yián Rosule no goré, yián sáhaba no goré, yián tabine no goré, yián tobe tabine no goré, endilla golot golot dase tuáñre advice ókkol diyóre, tuáñre dinottú aste gorí dase dure gorí félai dibo. Sunnot ókkolore tuçi féladde woktor mazé añár sunnotore tuáñra mozbutir sáñte dóijjo de óile, hoódde, فله أجر 100 شهيد. E añár ummot íballa bóliyoré 100 100 Allar rastar mazé cóhid óiye dé, cóhidor dase ajor añí ekkán sunnot zinda goríbo dé híbar amal namal mazé dase diyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisot boyan goijjé dé. Ummot íbar amal namar mazé 100 cóhidor sóab lekíbo bóle dé. Ekkán sunnotoré zinda goijjé dé óile, forozor hotá félai aró, foroz to ala paya íbar tokka. Foroz baade wajib, wajib baade sunnot. Te sunnot nofol ókkolor mazé tuáñr zindigi cánti kamiyabi. Oinno oinno hádis ókkolor mazé asé, hoódde ze hone ki foila cúru kiyamotor din nomazor hísab kitab óibo, tóile foroz nomazor hísab óibo, foroz nomazor hísabor mazé kessú nuksan óiye, hom ói giyé goi, kulai no farer, hoódde Allah taala e dase forista ókkolore amol mafibo dé, nomazor dase hísab goríbo dé, foristare bóle hoibo dé, añár banda híbar dase sunnot nofol ókkolor halot ure sa. Sunnot nofol thík asé né ki, hínti loiyóre foroz uno óiye dé héçe hoódde furai di. Keén hotá dóilla de? Hén sunnotore, ín sunnot ká fora forer, sunnot ín gorá ká forer, dari rakón sunnot, hoódde yían kalla fúna forer, dari hon nobiye raikké, dari Kuran Córifot asé né, darir hotá, dari hoódde ín foroz né? Tuáñttí rakíto mone no hoilé tuñí no rakó, inkar dorijat no zaiyó, fasek boni zaiba goi, imandar ói baade yó fasek dorijat ói zaiba goi. Beci buzaiya no kolaiyó, beci buzaiya kolaito mone hoilé hókkani ulamaye keramor hañsé zaiyóre sóhi elóm age doriyaf goró, tar baade fotuwa siçiyó. Dan siçi fán. Etollá sóhi elóm agottí hásil goró, yar baade maincóre fotuwa diyó. Sóhi elóm tuñí nize yó no zano, ar zonor dase fotuwa siçor. Hoódde dari rakón sunnot hoçé faiyé? Dari rakón azim sunnot, morotfuaindór hubsurot, morotfuaindór zeb o zinot bóle Allah taalaye darir mazé raikké. Maiyafuaindór hubsurot, maiyafuaindór zeb o zinot lamba sulor mazé raikké. Ene saiyó ze honó uggwá maiyafuar sul cáçiyóre zodi morotfuaindór dilla háçi félaiye, maiyafua íbar honó cókol asé né, íbar honó dizain cúndor asé né, saiyó sai. Ze maiyafua zeto sul lamba óibo, eto Allah taalaye híbar zeb o zinot, híbar jomil, híbar hubsurot Allah taalaye hondilla gorí raikké. Te morotfuaindór sunnot, morotfuaindór dase hubsuroti darir mazé. Morotfuaindóttu yó dari nai, górwalittu yó dari nai. Duní zon forok ki óil? Mesal. Tóile hotá beci añí eddur no zair. Allah taalaye dase morotfuaindór cúndor bóle dari loiyóre, maiyafuaindór cúndor lamba sul loiyóre. Islame ziín hoiyé, ín ehón sáins ókkole tuailé yó odode mozin lot fadde. Sáins córiyot mozin, córiyot sáins mozin. Lekin córiyote eén eén hodún hotá yó hoiyé, ziín sáins edde lot no fa. Dari rakón sunnot kiyólla hoiyé, aziya sáins ókkole tuaiyóre nelai diyé, morotfuaindór dase, mukór dase enarjilla beci faida. Ze honikiyó dari raikké, íbar cehara yían dase hámica ulibo, comkibo. Ziín dase dheliya mekap diyóre comke, comkar hotá hoiddé no. Zibá orijinali Allah taalar kudurotir uggwá dase jismani ze uggwá nur asé, híba tákibo. Te zitara dari no tákibo, ítarar loiyóre, utarar loiyóre forok gorí saiyó. Bout beci bec kom. Te háir Allah taalaye sunnot hoddé híinore añárattí bec bec gorí gorá foribó, thaim ibár mazé, wokto ibár mazé. Aziya ulamaye keram ókkol kuna kuna decór zaga ba zaga, hár dece dece dase mehénnot goríbolla, mane endilla toçob kalla rakédde, ummot borbad no zagói fán, ummot tuçi no zagói fán, ummot dase hálak ói no zagói fán. Nobiye zendilla to fikir goijjé ummotor, ulamaye keram ókkolor zimma diyó ummotor fikir gorón. Ehón nobi nai, sáhaba nai, tabin tobe tabin nai. Ehón asé dé ziín tuta muta tura mura asé, ín ulamaye keram asé dé. Ítara Kuran te hádisor uore mehénnot gorí ummot ókkolore asé Allar loiyóre hañsé gorí dibo, Allar din loiyóre hañsé gorí dibo, jonnot loiyóre hañsé gorí dibo, jahannamottí dur gorí dibo, hoboror azabottí maf gorí dé, héndilla amal ókkol goríbolla bóliyoré rasta deháibo. Étolla mor muhtarom báiyain ókkol, lofziyati no goríba. Bas kiyó to karguzarir mazé fúnir, waki sóiyi ki gairi sóiyi Allahu alam, lekin bout dase dustó ahbab ókkole boyan goijjé dé fúnni, bas kiyó nomaz hoçé asé en dóhor bóle, nomazor hotá hone hoiyé endilla dóhor bóle. Musolman ziín añárar manúic endilla maincé hoódde. Maar feçottí, maa bafó musolman, íba óiye dé musolmanor feçottí, héen maincór fuainde nomaz hodin hoçé asé, nomaz hone foitté hoiyé. Nomaz hodin asé hoçé. En hoiyóre dase zubanottí dase endilla bura alfaz ókkol cíçedde asé. Taajjufor mamela. Ín dase beca beci fikir rakíyore, sinta rakíyore dase hoó zar. Allah taala e dase añára bekkúnore sóhi dinore buzíyore amol goríbolla Allah taala añára bekkúnore toufik douk. Ó mor muhtarom báiyain, yián muktasor cómo, muktasor thaim, emtahánor zaga, Yián de asé tamacá kél kudor zaga no, yián Allataalaye añáráre emtehán goríbolla diyé dé. Aico aramot fori zaiba goi, duniya yiáne tuáñre en uggúa lati mari dibo dé, zibár mazé tuáñtte jahannam daga foribó. Uggúa buzurgoye lekédde, hóde murda, koborottú uggúa murdaré hóde duniyat di feçáiyore zodi Allah fusár goré, hóde tuñí duniyar mazé abbar zodi tuáñre zaibolla zodi thaim de, tuñí ki goríba? Manúic íbaye hoibó de bóle, hoboror manúic íbaye din rait sekend bain Allar naformanittú añí duré nozaiyum, Allar ebadot gorí gorí tákiyum, en hoibó bóle. Ar uggúare tuliyóre héndilla fusár goillé, híbayó héndilla hoibó, hóde sekend bain añí Allar naformanir mazé nozaiyum, fottí sekende minite hóde Allar zikir añár zubanot tákibo, añí en goríyore zikir goijjum. Kiyólla íba dekíyore aiccé dé, jonnot jahannam sai aiccé dé, Allar azab sai aiccé dé, fórictá sai aiccé dé, Allar mane kudurotire sai aiccé dé. One te añí nodekí dé aziya de asé eto kisimor, mane lofziyat ókkol, Allar de Rosul naraz de hotá ókkol añárar zubanottú nelai dé. Héttor kiyólla dhoóñr ói zargói dé. Kuran hádisor mukabelar mazé be etek goríbolla dhoóñr ói faijjó dé né. Tuáñr dhákotti tuáñr bái uggúa nomás noforer, hítalla dhoóñr ó na, hítare waz goró na, hítare nosiyot goró na, hítare nomás foraibólla dhakó na. Bahaduri óile héçe dhakó na. Dinor uore kiyólla bahaduri dhakó? Kuranot hoçé hoiyé, hádisot hoçé hoiyé. Kuran hádis tuñí buzó dé né? Tuñí buijjó dé né? Zeddúr buzíto Allaye de asé hoiyé héddur tuñí buzí faijjó né? Bormisor bazabi hodún loi, Ingilícor bazabi hodún loiyóre Kuran Córif buijjí hoi, hádis buijjí hoiyóre dhek marodde. Bana ze zoborgín hóthai diyóre, uggúa súrat asé, Allaye zeén goríyóre foittó yén gorí fori dahái faribá né uggúa alemor muúnti? Ze zoborgín fúrai dibólo. Ze zoborgín alok gorí, Allaye zeén gorí foittó yén gorí fori faribá né? Zeén mesal, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mane alifor uore zobor foillám. Tóile endilla ódode ar uggúa súra zibá añárattí ze zobor nelaiyóre foittó mone hoilé héen gorí fori fare fán, foribór aiyé cíng foida gorí faijjó né? Híin ulamaye keram ókkole fare dé. Kiyólla hítara endilla hodún de asé,